Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш апат-ҫимӗҫне, таварне интернет-лавккана кӑлармалла. Усламҫӑсен умӗнче ҫак тӗллев. Виҫӗ районпа виҫӗ хула ӗҫ-хӗлне пысӑк хак панӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене 5 миллион тенкӗпе хавхалантараҫҫӗ. Принтер сӑрӑпа ҫеҫ мар, шоколадпа та ӳкерме пултарать. Шупашкарти 38-мӗш шкулта виҫӗ виҫеллӗ лаборатори ӗҫлеме пуҫларӗ. Васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн автопаркне ҫӗнетме хушма 100 миллион тенкӗ. Ку нухрата Раҫҫей промышленность тата суту-илӳ министрӗн Денис Мантуровӑн пуҫарӑвӗпе уйӑрса панӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен хушма укҫан ӗҫе кӗртмелле. Ҫапла сиплев учрежденийӗсен техника паркӗ тӗпрен ҫӗнелӗ. Ку хыпара республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев правительствӑн черетлӗ ларӑвне уҫнӑ май пӗлтерчӗ. Ларура пӑхса тухнӑ 23 ыйтуран чылайӑшӗ саккунсене тата унчченхи йышӑнусене ҫӗнӗлӗхсем кӗртессипе ҫыхӑннӑ. Муниципалитетсемпе районсен иртнӗ ҫулхи ӗҫӗ-хӗлне хакласа республика хыснинчен хушма нухрат уйӑрса панӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене хавхалантарма 5 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Хуласен йышӗнче пӗрремӗш вырӑнта Шупашкар, иккӗмӗшӗнче Ҫӗнӗ Шупашкар, виҫҫӗмӗш вырӑнта Ҫӗмӗрле хули. Районсене илес пулсан Шупашкар районӗ пӗрремӗш, иккӗмӗш вырӑнта Вӑрнар районӗ, виҫҫӗмӗшӗнче Елчӗксем. Ҫӗнтерӳҫӗ муниципалитетсен нухрата общество инфраструктурине аталантарма ямалла. Ларура улшӑнусем кӗртнӗ тепӗр документ ял тӑрӑхӗсене аталантарас программӑна пырса тивет. Тӳрлетӳсем тӗпрен илсен ялсене хӑтлӑлатмалли тата аталантармалли проектсене пурнӑҫа кӗртмелли ӗҫсен калӑпӑшне ӳстерессипе ҫыхӑннӑ. Асӑннӑ программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал 1860 ытла проект суйласа илнӗ. Вӗсен пӗтӗмӗшле хакӗ 300 миллион тенкӗ. Ҫапла ҫулталӑк вӗҫӗччен Чӑваш Енре 360 ытла стелла, 130 палӑк, 560 ытла ача-пӑча лапамӗ тума, унсӑр пуҫне картишсемпе урамсене, культура ҫурчӗсене юсаса ҫӗнетме палӑртса хунӑ. 325 проектне пурнӑҫа кӗртнӗ те ӗнтӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов пахча-ҫимӗҫ ӳстерме теплицӑсем тума е ҫӗнетме илнӗ кредитсемпе усӑ курмалли тапхӑра сакӑр ҫултан 12 ҫула ҫити тӑсасси ҫинчен пӗлтерчӗ. Ларура ҫавӑн пекех ялта пурӑнакан муниципалитет служащисене ипотека кредичӗн проценчӗн пӗр пайне республика бюджетӗнчен саплаштарасси пирки йышӑну турӗҫ. Чӑваш Ен тӗп хулинчи нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсем те илемленсе пыраҫҫӗ. Пӗлтӗр вӗсене хӑтлӑх кӗртме 25 миллион уйӑрнӑ пулсан, кӑҫал 16 хут ытларах нухрат пӑхса хӑварнӑ. Ирина Шингарева ачисемпе Мишӑпа тата Аринӑпа Миттов бульварӗнче пурӑнмасть пулин те кунти ача лапамне тӑтӑшах ҫӳрет. Чи пӗлтерӗшли – ачасем ӳксен те сывлӑха пысӑк сиен кӳмеҫҫӗ. Урайне ҫемҫе резина хунӑ. Тем те пур кунта. Кунта тренажеркӑсем те пур, кунта чуччусем те пур, катаччисем те пур. Пире кунта питӗ лайӑх килӗшет. Эпир кунта пӗрмаях кашни кун ҫӳретпӗр ачасемпе выляма. Малтан кунта ҫын утма та хӑрушӑ пулнӑ-мӗн. Усӑ курман гаражсем ларнӑ. Паян вара лапама ачасем кӑна мар, аслисем те хаваспах килеҫҫӗ. Картишре тротуарсем сарнӑ, машинӑсем валли вырӑнсем йӗркеленӗ. Пӗтӗм ӗҫе пурнӑҫлама 16 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Палӑртмалла, проекта пурнӑҫлама кунта пурӑнакансем те хастар хутшӑннӑ. Тӑкакӑн пӗр процентне 167 пин тенкӗне шӑпах вӗсем пуҫтарнӑ. Кунсӑр пуҫне тӗп хулари Мускав районӗнче кӑҫал 80 яхӑн картише хӑтлӑх кӗртнӗ. Кӑҫал эпир пӗрремӗш ҫул хулари те тата ялти те пространствӑсене комплекслӑ майпа пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр. Ку мӗне пӗлтерет? Ку ӗнтӗ вот хулана илсессӗн темиҫе ҫурта, нумай хваттерлӗ ҫурта пӗр комплекса пӗрлештерсе вӗсен хушшинче тӗрлӗ енлӗ пысӑк ӗҫсем туса ирттеретпӗр. Ку ӗнтӗ ҫулсене, тротуарсене, вот тата тӗрлӗ енлӗ ҫавӑн пек обществӑллӑ вӑхӑта ирттермелли вырӑнсем тӑватпӑр. Хӑйсем укҫа хывнӑ тавралӑха ҫынсем ытларах хаклаҫҫӗ. Малашне вӗсем кунта йывӑҫсем лартасшӑн, чечек йӑранӗсем йӗркелесшӗн. Олег Николаев ку ӗҫе те пӗрле тума май пуррине палӑртрӗ. Патшалӑх шучӗпе хунавсемпе калчасем туянма пулать. Ҫынсем вара лартса тата пӑхса тӑрассине хӑйсем ҫине илӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Павел Ритков. Чӑваш Республикинче ҫывӑх вӑхӑтра экономикӑра, социаллӑ тытӑмра ҫӗнӗ технологисемпе ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Ҫакӑн пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаевпа Перекет банкӗн вице-президенчӗ Петр Колтыпин тӗл пулсан калаҫрӗҫ. Чӑваш Енре паян 7 сыватмӑшра шур халатлисен ӗҫ вырӑнне цифровизацилессипе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакӑ медицинӑри кирлӗ хутсене тултарнӑ чухне ӗҫченӗн вӑхӑтне перекетлеме май парать. Ҫӗнӗ программӑна шӑпах Перекет банкне пӑхӑнакан пӗрлешӳ шухӑшласа кӑларнӑ. Вӑл медицина ӗҫченӗ каланине тӳрех текст документне е браузера кӗртме май парать. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енри вунӑ пӗлӳ ҫуртӗнче кӑҫал шкулти цифра платформи сервис ӗҫлеме пуҫлать. Унта 5-9-мӗш классенчи шкул программинчи пур предметпа та цифра контенчӗ пур. Ҫак вӗрентекенсене интерактивлӑ е хӑйсен вӗрентӳ модулӗпе усӑ курма май парать. Ҫитес ҫултан вара ку проект республикӑри пур шкулта та пурнӑҫланмалла. Финанс пӗлӗвне ӳстересси, ялти интернета аталантарасси, райцентрсенче ҫеҫ мар, нумай ялта банк уйрӑмӗсене уҫасси, Перекет банкӗпе пӗрле килӗштерсе тумалли ӗҫсем тата та нумай. Чӑваш Енре финанс тытӑмӗ йӗркеленнӗренпе кӑҫал пӗр ӗмӗр ҫитрӗ. Шӑпах ҫак залта пухӑннисен ӗҫӗ ҫӗршыв, республика экономикин аталанӑвне витӗм кӳрет. Укҫа-тенкӗпе пӗлсе усӑ курни Чӑваш Енре пурӑнакансен пурнӑҫ шайне лайӑхлатма май парать. Республика ертӳҫи Олег Николаев хӑйсен ӗҫне чунтан парӑннисене саламланӑ май республикӑри финанс тытӑмӗнче ӑста специалистсем ӗҫленине палӑртрӗ. Умра каллех пӗлтерӗшлӗ улшӑнусем. Цифра ӗмӗрӗнче чылай ыйтӑва хӑвӑрт, анчах тӗплӗ шухӑшласа татса пама тивет. Сирӗн ӑсталӑхӑр ку ӗҫре кирлӗ пулатех, терӗ вӑл. Кӑшӑллӑ чир алхаснӑ тапхӑрта суту-илӳ, апатлану тытӑмӗсем, кану, илем кӳрекен ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерекен предприятисем, усламҫӑсем самай тӑкак тӳснӗ. Федераци, республика шайӗнчи хыснаран укҫа-тенкӗ уйӑрнипе, саккунсем йышӑннипе вӗсен шӑпи кӑшт ҫӑмӑлланчӗ. Ҫивӗч ыйтусем ҫаплах пур-ха. Апатлантару тытӑмӗнче вӑй хуракан 975 предприяти кулленхи ӗҫ йӗркине куҫнӑ. Цифра технологийӗсене алла илни суту-илӳ ӗҫне ҫӗнӗ сӗм кӗртнӗ. Ку тытӑмра ӗҫлекенсен хальтен декларацисем ҫырса хатӗрлемелле. Ку ӗҫе яваплӑ пурнӑҫламалла терӗ экономика министрӗ Дмитрий Краснов. Предпринимательсемпе иртнӗ тӗлпулӑва республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Пандемие пула чылай тытӑм куҫӑмсӑр майпа тухӑҫлӑ ӗҫлерӗ. Чӑваш хресченӗ туса кӑларнӑ продукцие лавкка сентрисене ытларах кӑлармалла. Унсӑр пуҫне суту-илӳ тытӑмӗ цифра лапамне куҫнӑран Яндекс, Сбермаркет интернет-лавккасен уҫлӑхне кӗмелле. Ҫавӑнпа та чӑваш таварӗсен сертификачӗсем наци апат-ҫимӗҫ бренчӗн патенчӗ пулмалла. Ку енӗпе ял хуҫалӑх министерстви ятарлӑ проект пуҫарнӑ ӗнтӗ. Пандеми вӑхӑтӗнче патшалӑх усламҫӑсене чылай ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтернӗччӗ, налук каникулӗсене йышӑннӑччӗ. Ку мерӑсене малашне те упраса хӑварас тӗллевлӗ республика ертӳлӗхӗ. Регина Кубайкина, Николай Скворцов, Республика. Пандеми хыҫҫӑн физкультурӑпа спорт комплексӗсем те ҫӗнӗлле хушма йӗркесене пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Раҫҫей правительстви вӗсен пысӑк пайне кӑшӑллӑ чир алхаснӑ тапхӑрта шар курнӑ предприятисен йышне кӗртнӗ. Ҫакӑ спорт клубӗсемпе центрӗсене налукпа страхлав тӳлевӗсене саплаштарма ҫӑмӑллӑхсем кӳрет. Вӑй-хала, сывлӑха ҫирӗплетнӗ чухне те сыхлӑх йӗрки пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Ҫавна кура республикӑри спорт центрӗсем те хӑйсен ӗҫне ҫӗнӗлле йӗркеленӗ. Пӗр-пӗрин хушшинче дистанцие пӑхӑнма ятарлӑ йӗрсем палӑртнӑ. Спорт лапамӗсенче вируса пӗтерекен шӗвек вырнаҫтарнӑ. Халӑх йышлӑн пухӑнма пултарнине те шута илнӗ. Ушкӑнпа ирттерекен хӑш-пӗр занятие пӑрахӑҫланӑ. Ертӳҫӗсен тренировкӑсем хушшинчи кану вӑхӑтне те ӳстерме тивнӗ. Вӑл лапамсене санитари тӗлӗшӗнчен тасатса йӗркелессипе ҫыхӑннӑ. Кӑшӑллӑ вирус пысӑк витӗм кӳчӗ. Вӑл пирӗн ӗҫе вӑхӑтлӑха чарсах лартрӗ. Ҫавна пула тренерсен ӗҫне те ҫӗнӗлле йӗркелеме тиврӗ, пӗлтерет тӗп хулари пӗр фитнес-центр ертӳҫи Ольга Прохорова. Унӑн ӗҫ ушкӑнӗ килте ларакан сывӑ пурнӑҫ йӗркин хастарӗсем валли ятарлӑ онлайн-занятисем ӳкернӗ. Вӗсене интернет уҫлӑхӗнчи социаллӑ тетелсене тӳлевсӗр вырнаҫтарнӑ. Спорт тытӑмӗнчи усламҫӑсене те пандеми хыҫҫӑн ӗҫе йӗркелесе тивӗҫлӗ шая кӗртме патшалӑх пулӑшу парать. Акӑ дезинфекци шӗвекӗсене туянма та предприятие тӑрӑшакансене ӗҫ укҫи тӳлеме Чӑваш Ен хыснинчен 700 миллион тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Банкран вӑхӑтлӑха кивҫенле укҫа илнӗ чухне те Чӑваш Енри вӑтам тата пӗчӗк бизнеса пулӑшас енӗпе тимлекен агентствӑпа гаранти фончӗ усламҫӑсене ҫӑмӑллӑх кӳрет. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Юрий Марков. Авӑн уйӑхӗн 11-13-мӗшӗсенче иртекен сасӑлав палӑртнӑ йӗркепе саккунпа килӗшӳллӗн ирттӗр тесе Общество палати ҫумӗнчи сӑнавҫӑсен штабне йӗркеленӗ. Вӗсен уйрӑмӗсем кашни районпа хуларах пур. Халӗ сӑнавҫӑсен вӗренӳ тапхӑрӗ пырать. Ҫитес сасӑлавра Чӑваш Енре пурӑнакансен республика Пуҫлӑхне тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен депутачӗсене суйламалла пулӗ. Ҫак ӗҫе туллин те тӗрӗс-тӗкел пурнӑҫлама халӑх сӑнавҫисем пулӑшӗҫ. Общество палатин пайташӗсем вӗсене сасӑлав вӑхӑтӗнче хӑйсене мӗнле тытмаллине, йӗркесӗрлӗхе шута илмелли меслетсем ҫинчен каласа параҫҫӗ. 3 куна пыракан сасӑлавӑн хӑйне евӗрлӗхӗпе, суйлав саккунӗн тӗп ыйтӑвӗсемпе тата ыттипе те паллаштараҫҫӗ. Тӗп кунччен, вырсарникунччен сасӑланӑ бюллетеньсене сейф пакета вырнаҫтарса пичет ҫапса хурӗҫ. Вӗсене авӑнӑн 13-мӗшӗнче кӑна сасӑлав вӗҫленсен уҫӗҫ. Сӑнавҫӑсен йышӗ 2000-рен те иртет. Вӗсем пурте ятарлӑ семинарсенче пулӗҫ. Етӗрне, Улатӑр, Пӑрачкав, Вӑрнар, Канаш, Шупашкар, Елчӗк, Тӑвай районӗсенче тата тӗп хулара ҫавнашкал вӗренӳ тапхӑрӗ иртнӗ те ӗнтӗ. Хӑюллӑ, патвар та хастар, хӑйсен ӗҫне яланах тивӗҫлӗ пурнӑҫлама ӑнтӑлакан, кирек хӑҫан та пулӑшма хатӗр яшсем. Сӑмах синкер лару-тӑрӑва сирекен министерствӑра тӑрӑшакансем пирки. Шупашкарти пушарпа кӗрешекен чаҫе паян ҫӗнӗ ӗҫченсене йышӑнчӗҫ. Ҫамрӑк ҫӑлавҫӑсем тупа турӗҫ. Пысӑк хӑрушлӑхра та хӑвӑрттӑн тӗрӗс йышӑну тумалла. Кунта вӑй хуракансемшӗн ҫын пурнӑҫӗ, сывлӑхӗ яланах малти вырӑнта. Ҫамрӑк ӑру та ҫакна ӑша хывса, ӑнланса ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе яваплӑн пурнӑҫлама сӑмах пачӗ. Савӑнӑҫлӑ, ҫав вӑхӑтрах пӑлхануллӑ уявпа каччӑсене республика ертӳҫи Олег Николаев саламларӗ. Ветерансем те ҫамрӑксене ырӑ сӑмахсем каласа ӗҫре хастар пулма сунчӗҫ. Шанчӑка пурнӑҫлаҫҫӗ тесе шутлатӑп. Вӗсем малалла та ҫак ырӑ ӗҫе пушар хуралӗнчен тӗрлӗрен инкек пулас япалана вӑхӑтра хӑтарса пурнӑҫласа пыраҫҫӗ тесе шанас килет. Пирӗн ваттисен ӑрӑвӗ теес пулать. Мӗншӗн тесен 48, нет, 58 ҫул пушар хуралӗнче ӗҫлеме пуҫлани. Ҫавӑнпа та пӗрре кӑна анчах мар, тӗрлӗ ситуацинче тӗл пулнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак ҫамрӑксене сывлӑх, ҫирӗплӗх сунас килет. Ветерансем тивӗҫлӗ канура, синкерлӗ лару-тӑру тытӑмӗнче тӑрӑшакансем вара хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр вут-ҫулӑмпа кӗрешеҫҫӗ, ытти ҫынсен пурнӑҫне ҫӑлаҫҫӗ. Малашне ҫамрӑксем те вӗсенчен тӗслӗх илсе хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫлӗҫ. Паян присяга тытнӑшӑн мухтанатӑп, савӑнатӑп. Паллах, йывӑр ӗҫ пулать. Тӑрӑшса малалла ӗҫлемелле пулать. Ларура хӑйсен ӗҫӗнче палӑрнӑ ӗҫченсене медальсемпе, парнесемпе, хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Ҫавӑн пекех министерствӑна ҫӗнӗ транспорт уҫҫисем пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев. Ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн ачине тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтерсе ҫӗршыва юрӑхлӑ, усӑллӑ ҫын тума тӑрӑшать. Республикӑра ҫамрӑк ӑрӑва ҫар ӗҫне хӑнӑхтарас тата ҫӗршыва юратма, хисеплеме вӗрентес тӗллевпе чылай ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. ДОСААФ шкулӗнче вӗрентекенсем патриотла воспитани ачасене пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупма, сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма, вӗренӳре те ҫитӗнӳсем тума майсем уҫса панине палӑртаҫҫӗ. Шел пулин те, хӑш-пӗр пӗлӳ ҫуртӗнче ку ыйтусене пысӑк тимлӗх уйӑрмаҫҫӗ. Патриотизм енӗпе воспитани парас ӗҫе республикӑра ҫирӗп йӗркене кӗртни вырӑнлӑ пулӗ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. ДОСОАФ, Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерстви, кадет юхӑмӗсемпе тата патриотизм ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен ытти пӗрлешӳсем пӗрле канашласа вӑй хурсан ӗҫ тухӑҫлӑхӗ те ӳсӗ. Республика ертӳҫи патриотизм ыйтӑвӗсемпе тимлекенсен пӗрлехи центр йӗркелеме сӗнчӗ. Ҫамрӑксем ҫӗнӗлӗхе питӗ хӑвӑрт алла илеҫҫӗ. Хӑйсем те темӗнле тӗлӗнтермӗш шухӑшласа кӑларма ӑста. Паянхи принтер сӑрпа ҫеҫ мар, шоколадпа та ӳкерме пултарать иккен. Унтан та ытла ҫак пылак ҫимӗҫрен кӳлепесем те ӑсталать вӑл. Шупашкарти 38-мӗш шкулта виҫӗ виҫеллӗ лабораторире ӗҫлекенсем пуҫтарнӑ ӑна. 3D лабораторипе паян никама та тӗлӗнтереймӗн. Робототехника класӗсем те, пластмассран тӗрлӗ кӳлепесем пичетлекен принтерсем те чылай шкулта пур. 38-мӗш шкулта вӗренекенсем ҫак ӑсталӑха халиччен Шупашкарти кванториумра туптанӑ. Вӗрентекенсемпе шкул ертӳҫисем ачасем унтан хӑпартланса таврӑннине асӑрханӑ. Шкулта та робототехникӑна вӗрентме шутланӑ. Ку класс ҫеҫ мар, лаборатори пулмалла. Ачасем пӗчӗк роботсем пуҫтарма пуҫлаччӑр, унтан программӑсем ҫырса вӗсемпе пурнӑҫра усӑ курма пултарччӑр. Ҫак проектпа Раҫҫей конкурсне хутшӑннӑ. Цифра экономики наци проекчӗн «Цифра экономики валли кадрсем» проекчӗпе килӗшӳллӗн 6 миллиона яхӑн тенкӗлӗх грант. грант илнӗ. Шӑпах ҫак укҫапа икӗ пӳлӗме пӗрлештерекен лаборатори хута янӑ. Пӗринче ачасен информатика урокӗсем тата робототехника кружокӗсем иртеҫҫӗ. Тӗрлӗ ӳсӗмри ачасем ӑсталӑхне туптама пултараҫҫӗ унта. Чи пӗчӗккисем ансат роботсем пуҫтараҫҫӗ. Аслӑ классене ҫитнӗ ҫӗре программӑсем ҫырса хӑйсем тӗллӗн роботсем тума вӗренӗҫ. Тепӗр класра вара технологи урокӗсем иртеҫҫӗ. Кунта хӗрачасем кекссемпе тортсем пӗҫереҫҫӗ. Вӗсене вара шоколадран принтерпа пичетлесе кӑларнӑ эрешсемпе илемлетеҫҫӗ. Кун пек принтерсем ниҫта та шыраса тупайман. Ҫавӑнпа та ӑна лаборатори вӗрентекенӗсем хӑйсем пластмассран пичетлекен принтертан пуҫтарнӑ. Каярахпа вӑл сахӑр мастикинчен те, чустаран та тӗрлӗ эрешсемпе кӳлепесем пуҫтарӗ теҫҫӗ. Сӑмах май, ку шкулпа аслӑ шкул тата кванториума пӗрлештерекен лапам пулӗ. Ачасем малашне аслӑ шкулти техника факультечӗсен никӗсӗпе усӑ курма пултарӗҫ. Кванториум вӗрентекенӗсем вара кунта графика дизайнӗн, 3D моделированин, космос инжинирингӗн кружокӗсене ертсе пырӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ спорт командине лекнӗ тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене хутшӑнакан спортсменсем малашне ятарлӑ стипенди илсе тӑрӗҫ. Кун пирки калакан хушӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев алӑ пуснӑ. Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командисенче паян Чӑваш Енри 202 спортсмен шутланать. Вӗсенчен 119-шӗ республикӑшӑн ҫеҫ тупӑшаҫҫӗ. Хӑйсен кӑтартӑвне урӑх регионшӑн тӑратмаҫҫӗ. Ҫакӑ шӑпах стипендие тивӗҫессин тӗп йӗрки шутланать. Тӗрев укҫин виҫи 5500 тенкӗрен пуҫласа 25 000 тенкӗ таран пулма пултарать. Унӑн калӑпӑшӗ спортсмен ҫитӗнӗвӗсенчен килет. Сӑмахран, чи пӗчӗк виҫене Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ спорт командисенче саппасра тӑракан хӗрсемпе каччӑсем илӗҫ. Арҫынсемпе хӗрарӑмсем пӗрлештернӗ тӗп ушкӑнра пулсан хӑйсен енчӗкне 25 000 тенкӗ таран хунлатма пултараҫҫӗ. Стипендие ҫитес ҫул кӑрлач уйӑхӗнчен уйӑхсерен тӳлеме пуҫлаҫҫӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ, Алина Сусметова, сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.